pitäkää mielessä, missä herra Maurus ytle. Ja tema teab, mistä ytle. Sest tema juuksed on juba raha pärast halliks läinud. Raha ja teiste asjade pärast. Tema ütleb, ärge pange kunagi raha kasti, ei siin ega hotellis, vaid tooge ta herra Mauruse kätte. Minu kätte tooge oma raha kõik need, kes ei oska temaga õieti ringi käia. Tulge või süda öösi. Tulge ja koputage uksele. Näete nõnda kõp, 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 aga mitte rusikaga, nii et terve maja üles ärkab. Sest herra Maurus ei maga kunagi, kui temale tuuakse raha. Tema paneb raha raamatusse. Siis on kindel. Inemine sureb, raamat mitte. Inemine ärkab küll viimsel päeval üles, aga mis me viimsel päeval veel rahaga teeme? Siis on muud asjad, kui tuleb viimne päev. Kas te usute viimsid päeva? Hää küll, pole tarvis, see muidu niisama. Enne viimist päeva pole see tähtis, aga raha, see on tähtis, see on väga tähtis.